Ndakubaza, wowe uzi impamvu Imana yatumye je nawe dukora ibi bintu? Wowe uzi impamvu Imana yarashize mu nda uyu mwana? Je nawe dushaka kubana. Iyi ni inda yacu ya mbere, ni umwana wacu wa mbere. Iyumvire hamwe twomwica, hamwe tuyikura, igihe cyose dusigaje kikazohera tudafise umwana, Imana ikaduhana ntidusubire kuvyara, vyogenda gute? Mbe basi nemeye gukora buri kimwe cyose. Nimba ari mariage, ibyifuzo byose wifuza nzobikora. Dukore mariage, tubane, ariko umwana wacu avuke, tugire umuryango. Ndabikwemereye. Gusa ndabyemeye kumugumiza. Ndabinyemereye. Merci, thank you. Ndagiye, sinzi ukuntu nabikubwira. Chérie, umva ntameze neza, reka nanje kuryama muhira, sivyo? Yeah. Sivyo? Nta kibazo. Umva ntameze neza, ngo kuryama. Ndagufatira taxi, sibyo? Tugende. Tony, uri umuhungu nkanje, kandi si byiza kwama wambonye mu rugo iwanyu iminsi yose, swabo vraiment, ariko ntuzi ko icy'ingenzi ukizi. Ugenzwa n'urukundo nka muhira iwanyu. Mushikawe niwe atumaza ngaha iminsi yose ngaha iwanyu, kandi mu gihe namusanzeho ugomba kumufasha ukamwumvisha uburyo ndamukeneye mu buzima bwanjye. Ndamubona kandi cyane rwose pe pe, ariko si uko mba nabuze n'ibintu nkora. Oya, hari ubuzi bwinshi mba nahevye nkaza ngaha muhira kubera ko mfise ico nkeneye no ngaha, ariko ntabuze ikintu na kimwe nokora kugira ngo ndamuronke. Didier, je ndakumva cane kandi ndagutahura, ariko ibintu ngomba ndakubwira ni vya bindi nyene kenshi mpora ndabikubwira. Wowe uri umuntu ukuze, Didier. Sinumva iminsi yose ukuntu wamuza umbwira umbwira umbwira. Hari ibintu bihari utariko urakora kuri mushiki wanje kugira ngo akuronse umunezero wifuza. Tumenya iki ntarakora kweri, kandi nimba atanigihari nozogikora, kandi niteguye gukora umwanya wari wose, muri kubu no muri kazoza numva nobikora kugira ngo ndamuronke. Ariko uribaza impamvu n'atarakwemerera ko mukundana? Wowe uyizi? Tony, zihe mpamvu ko atakintu na kimwe ntarakora? Didier, ndakubwira ikintu kimwe. Ubundi buri mukobwa wese aba akeneye wa muhungu amwitaho, amuha keya, agerageza kuraba buri kimwe cyose yoba akeneye ataranakimubwira. Akenshi mu bakobwa benshi uzobirabe, iyo abuze ico kintu kuri uwo muhungu nta birebire bavugana. Hirya y'ibyo twari twicaranye ngaha turiko turaganira na sister, ndakuvugira, ngerageza kuvuga ko umukunda, ngerageza kuvuga ukuntu umwitaho, ariko napfa kubivuga nyene, napfa kubivuga, ariko ndumva neza ko wowe muri abagenzi nyene bisanzwe, nta n'ikindi kintu kwiyumvirako. Ariko tu naragerageje kumubwira uko bishoboka, nabwo tujya mu type ndiko ndamuraba karagukunda gose. Tony, ikintu cyose bisaba. Kiri mu buryo bwanjye nokikora kandi nzonagikora, ariko by'ukuri mushika ndamukeneye kandi cyane. Okay, shiramo ingufu zose zishoboka, sivyo? Icyo ni kugerageza, ariko sinibaza none ubu ni bwo buryo bwa papa wacu byabagoye kugira ngo bazane ba mama wacu muye. Urasiragolinga, uriruka yashikabira. Nzobikora. None hafi yashika, babe. Ça va. Sawa, umunsi ndaguha karibu iwanyu. Merci. Karibu. Didier, kamarire projet y'abandi nayo ko ndakora mu congo. Oh, sawa, ariko nanjye sinteba. Sawa, nana ngira we nzo kuvugana. Sawa, nta kibazo. Sawa. Ozi. Oui. Atwatsa muraberewe cyane, mwe mwasohokeye he? Merci. Abantu mwasohokanye bari baryohewe kera, wari uberewe cyane. Oya, sinari nasohotse, ahubwo hari ibintu nagiye kwitaho. Sorozi nimungize isoni kuba nsanze muhira iwanyu, umenga nije ntwaye karibu, umenga niwanemberere. Oya, nta na kimwe. Gusa nari naje kukuramutsa asanga si uri, gusa numvise umenga sinokuruta kugenda none ucibutsa. Ni bon. Ariko n'ubundi uzi cyanzanye ngaha nshaka indi nyine. Ruzi, ndagukeneye cyane mu buzima bwanjye pe, kandi Ruzi, numva umenga sinuzuye kuba ntagufise. Ruzi, ndakwinginze, ikintu cyose ushaka ntugikorere kubazwa mu rukundo rwawe. Ariko shata, iyo wamavye wumva umaze gute? Ndaguheba. Nyene kumenya iyo wamavye ukamara umunsi umwe, iminsi 2 utavugana, utaza kundaba, wumva umerewe gute? Chérie. Love you. Oya, reka kumpa ruswa z'amabizu. Shishi, come on. Basi ndaguha icyo kunywa. Come on, come on, come on. Wow. Chérie, ndagukunda. Kandi kuba bishika nkamara umunsi umwe cyangwa iminsi 2 tutabonanye, urazi ko mba ndiko ndarondera, mba ndi ku kazi, akenshi mba nafatiriwe, niyo mpamvu mbura umwanya, ariko si uko ngo mba naguhevye. Reka si ko ndakwizera. Chérie, so beautiful. Koko. Merci. Ubundi wewe nzofata izina ryawe ndagicape ko ngaha ku mutima. Sawa, ndabirindiriye. Oh. Sawa, ndabirindiriye. Babe, urazi ndakubwire, urafise ukuntu uvuga n'akajwi gato gatuje, juste nyine bikanshitura nkumva umengo ngeze ahandi hantu, nkumva rero yoryohewe. Ndagusabye umbwire ko unkunda mw'ibanga. Oh my God. I love you too. I love you so, so much. Not too much. Babe, so much. Ndagukunda cyane ku buryo niteguye kubwira isi yose ko mfise umwamikazi umwe mu mutima wanje. Okay. Sawa, byiza nanje. Ndakwishimiye babe. Ndagushimiye. Didi, erega sindakwereka ngo uze ubimbwire, ongere usubire inyuma, ongere ugaruke, sindaguha inyishu nziza, ahubwo nuko mfise ubwoba bwo kuja mu rukundo. Rose, ubwoba bw'iyi hera, Rose, hera, raba, ndaba neza mu maso, ubona isura yanjye, ubona imeze gute? Niyo kukubabaza, ubona yabasota, raba umubiri wanjye, ubona ibigufu byinshi mfise byo kukubabaza. Ariko ivyo vyose ukarambwira, umenye ko inguvu zibabaza umutima si izo kuranyereka. Rose, Rose, sinakubabaza kuko wowe niwe uryoshya ubuzima bwanjye, sibyo? Kandi ni wowe ubura mu buzima bwanjye. Impamvu ngumaza ngaha nuko ndi igice nkeneye kuzura, please. Didi, Basi sezeranya ko utazokwigera umbabaza, utazova wibuka ko nakujuragije mu kwemerera bituma unambabaza. Rozi, ndagusezeranije imbere y'Imana, kandi ndarahiye ku izina ry'Imana n'iry'abakundana, sinzogutera kurira. Amaso yawe nzotuma arira amarira y'ibyishimo, agapana amarira y'umubabaro. Naho uwo nkunda nkaca nipfira basi, ariko wanyemereye ko nkunda. Didi, nanje ndagusezeranye sinzokubabaza. Ndakwinginze, ntuzocumbagire n'umusi n'umwe, kandi nanjye nzokwirinda gucumbagira mu rukundo rwanje nawe. Jage jage, merci beaucoup. Bébé, hari ikintu ushobora kubwira. Ikintu? Ndakubwira mu matwi. Okay. Umwego arakora neza. Tell me. Uvuze gute? Mfise inda. Urafise inda iwanje? Are you serious? Yes, I'm serious. Urafise inda y'iwanje jewe, bivuze ko muri iyi nda y'iwawe harimo akabebe k'iwanje. Oh my God, I can't believe that. Urafise inda y'iwanje. Oh, bebe, come on, come on, wait, inywa wongere unywe, ndakongera izindi n'izindi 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 zirenge. Mu bisanzwe be, nta kintu na kimwe ona muri aka kanya wosaba ngo ndeke kugukorera. Oh my God, baby. Love you. Kandi urakoze chou. Merci beaucoup, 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 beaucoup. Ok. None akana kacu, ndifuza kuzobyara akana k'agahungu keza cyane gasa na nyina wako. Be tuvyara umwana asa na wewe, yoba mwiza cyane. Bébé, je ntabwo nshobora kuvyara. Ntabwo ushaka kubyara? Shadi, please, come on. Ntabwo ushaka kuvyara nyene, kubera ko ntaragera. Ntiharagera? Ni igiki nagukorera? Ibyo ushaka byose ndabikora. Gute none wumbwira ko utiteguye kubyarana nanje? Bébé, nyine ndacyari muto, ntiharagira aho mvyara. Igihe nikiragira gute? Why? I do everything, sindakubeshejeho. Yes, I know. And why then? Ndabizi ko atacubuze, ariko beje ndacyari muto from. Oh, ntiharagira aho mvyara. Please, bereka tuyikore. Nyine dukomeze twirire ikirori. Come on, my love. Twikureho. Ushaka kubyarana nanje? Oya, no. Ugeze kuvuga gutyo ko ntashaka kuvyarana nawe. None kubera? Ariko nyine igihe ntikiragera. Nyine tube turarya ubuzima, sibyo? Please. Bébé, urankunda? Ndagukunda. Okay, basi binkore kubwo urukundo nkunda. Sivyo? Sivyo, chérie? Lali. Oui. Urukundo nkunda wewe runyima amahirwe yo guhakana icyo kintu icyo ari cyo cyose unsavye. Nimba ari uko ubyifuza, okay. Thank you. Chérie, urakoze. Mpamvu ndagukunda. Urakoze kandi. Merci, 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 merci encore. Urakoze.